Ia, fiafia lava e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Aso faaopoopoga foi lenei o tatou polokalame o le tauafiafi ma le Loa Bay e pei ona masani ai ia i lenei foi aso Tofi. Malo le soifua, malo le folau. O mea uma ou te whaia O lo i ai lou faamoemoega Le Alii o lo e silasila mai Faamasino mai oe lou Atua I hou galuega e fai O lou soifua lou matai O lou Atua na tatau ia mai O lou soifua lou matai O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai Pe a faifai mai o tagata Ma ou talia lou faaolataga Ae ou te manatua ou folafolaga Na o le tumau e faaolaina lava O lou soifua lou matai O lou Atua na tatau ia mai O lou soifua lou matai O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai Tatou galulue faamalolosi O lo i le lagi lo taua taui O lo faatalitali mai mo oe Oh oh Faaulufale atu tatou i le manuia O lou soifua lou matai O lou Atua na tatau ia mai O lou soifua lou matai O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai O lou soifua lou matai O lou Atua na tatau ia mai O lou soifua lou matai O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai O lou soifua lou matai O lou Atua na tatau ia mai O lou soifua lou matai O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. Ia, e fiafia lava le agaga e faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i le tatou polokalame masani foi nei o le tauafiafi ma le Loa Bay e pei ona masani ai i afiafi taitasi. Malo lava le soifua, malo le folau, malo lava le tauatai i si o tatou atunuu, aemaise lava o nai a tatou paaga faafogafoga o lo o avea pea le tautua lenei a le Loa Bay, ia, ma au paaga ia, e te tua i ai i le tele o taimi o le aso, ia, po o a tiga ma faigata, ia, e maua ai lau ata, ia, ma e silafia ai foi le tele o vaega o lo o faapea ona tupu i totonu o si o tatou atunuu. Ia te au la le agaga o le fiafia e faafeiloai atu ai ia, i lenei itula o le afiafi. Suafa manumalo o Iesu Keriso, malo lava le soifua, malo lava le folau. Ia, le pese e pei tamaitai a Rachel Fomai, o lo o soifua lo'u matai. O lo o soifua Iesu Keriso, o lo o soifua le Alii, ia, o ia lea o lo o mafai ai pea ona tatou faafesagai pea i lea aso ma lea aso. Malo lava le tauatai, ia, o le agaga fiafia lea ua mafai ona tatou toe faatasi, ia, mai le loaloa foi o lenei aso, ia, na feagai ai foi ma ni tuatuagia le maalofia, a o le agaga o le faafetai lea ua mafai ona tatou toe faafesagai i luma o nuu ai le Atua. Nuu, malo lava le soifua, o a mai lo tauafiafi? O a mai lenei itula o le aso, ia, e tiute ma faiva o lo o feagai ai ma le toatele. Ia, i nei si o matou atunuu, ia, o lo o vaaia lava, ia, e foliga o le tau fesuisuiai, o nisi o taimi ua timo, o nisi o taimi vaaia lava le vevela o le la. A o le malosi foi o le tuaoloa, ia, e pei lava ona matauina pea i tala o le tau i le aso ma le aso. O fesuisuiaiga nei o le tau o lo o vaai ai pea, ia, ua pepesi ai foi ma le faamai se i tulou, ia, i le tele o aiga, e le gata o le flu, ia, a o nisi lava o faamai o lo o vaaia, e le gata o nai tagata matutua, a o nai fanau iti. A o le itu e faafetaia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, o lo o maualuga pea le aoina o le masina, ia, i lo outou soifua. O ai lava ni aiga o lo o afea e le malaga a le maliu ma le oti, ia, faamaise le Atua i aiga loto faavauvau i lenei foi vaitau. Ia, i aiga faanoanoa, ia, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina, ia, ae tuu i luma o le Atua mafatiaga. Aga o soifua ma se fanau, ia, ma faasolo atu ai tatou tala o le tau, ia, faatalofa atu Mister Gago i lenei itula o le afiafi. Manaia lau lagu blue. Ioe, o le tulaga lea o lagu, o lagu blue Lagu o le manu. Ioe, lagu o le manu Samoa. Ia ui lava foi na malolo le tatou manu Samoa, aua o lea faatoa maua se tatou Feiloaiga talu mai le taaloga. Ia, o le tulaga lava lena sa i ai, na malolo lava le manu Samoa, ia pei ua leai lava se isi e toe fia faia se mea. Ah, e ofa ia te oe, ia ua leai, ah, pei ua... Leai, leaga la e ave lau sikafu e ka se i tulou, faafofogaaga a le atunuu. Ae ou te le faki ai lava, o lea ou te tatalo pea i le Alii mo taaloga o lo o totoe a nai tama, e le faigofie. Tatou iloa malolo, malolo faatamalii, ia na tatou matamata uma i le taaloga, ia o nisi lava e felanulanuai lava faamatalaga o lenei foi taaloga, a o nisi ua sa'i i le laufali, ia a o nisi, ia o fai mai o luga lava o le faatamala, ia e le iloa e tatou na mea, ia a o lea na matamata uma i ai i lea po. Ia o vaai ai ia o le ia e sao lelei lava o le laufali, ia ae le gata foi o le lelei o le taaalo Sikokilagi. Ia e ua tatou te iloa foi ona tatou aveesea ia le lelei o le taaalo Sikokilagi sa taaalo ai le taaloga Mari. Ia masalo te le iloa ia oe pe na e matamata i le taaloga atoa. Ia o au sa ou matamata i le taaloga atoa, sa alu ai lau $5 totogi ai le app foi lele le download ai le le mea foi lele o le polokalame. Ia toe alu ai ma lau credit foi lele data a alu ai i le matamata o le taaloga atoa lava. Manaia ia o le taaloga, ia e le o se mea la ou te e te mea foi lele faapea ua maimau lau a e le o se O lau manaia o lou matamata a aua e le toe i ai se isi po o le lalolagi 29 e lako foi lava le 29 ma avatu. A o le itu e sili ona faafetaia ona o lea ua mafai ona matamata ai ia i le tulaga e pei ona vaai ai foi le taumafaiga a nai tama, ia e le e le mua uma ni vaa e pei o la lea tala. A, o lea na vaaia, o au e faamanuiaina au ia le, le taumafai a nai tama. O le vaega muamua o fiafia le malosi o sikalama. A, ou te le iloa lakapi, a o lau ia tilotilo i le po lea. E tau le mafai e sikalama o Sikotilani tatou. Ae ia foi ua na alofalia ou te faasaoa ai le tele o comment. E pei e tauaso ai le alofalia foi na le vaai isi mea e tatau ona sala ai Sikotilani ae pei ua tailo ai ai ua pei ua le lava le alofalia pe. Ia, na, ia, a masalo na ua ofu ua i lau sikafu ma le sitafu uliuli, masalo le olopeleki na ua e alu i ai. Leai, leai. Ia, ua sui mai foi le sikafu uliuli, masalo na ua e alu a le olopeleki. Ia, o, ia, o lea, ia, manatua le taaloga a le olopeleki lea na fai anapo ma kagaka. Ia na matua fai ai e le olopeleki kagaka, 63 i le leai. Ia, e feoloolo tatou, o lea sa 34 ea pe 37 i le leai. Ia, a o le olopeleki na matua fai e kagaka i le leai. A o le aso nei ma tatou talatalanoa foi lenei aso, ia manaia ia tulaga sa i ai, masalo foi sa i ina i le tatou fale faamasino. A o sa ou alu atu i le tatou faaaliga a tatou au faifaatoaga. Na sa ou alu atu ma pue mai ai, ia mo se, o sa au na fesoasoani foi, ia e faalauiloa atu foi le tatou ia au faifaatoaga. E moi le tala lea ua faalogoina e mauala sau aka o strawberries ma broccoli la ua ola i Samoa. Taeao la le, o taeao manatua nei na ou atu ai mo talo, ufi, fai, kaamu, ia faasolo Ia ma mea ia o lea ou te vaai atu ai o pamanu a, o mamoe, puaa, e tele a. Mamoe, manaia o mamoe, la popoa o mamoe. Gata lea o le povi, po, masalo po o le povi lea, sa la popoa o povi, manaia ia o tino o povi, ma le puaa. Mea tuaolo, se mea faafofoga le tatou. Ia o mea la sa i nei, ia ma le gata lea o fualaau faisua. Ia, a o taeao la, masalo ia taeao lea alu atu ai mea na o tatou ia tatou tulaga le strawberry ma le o maoni strawberry. O le mea la lau faalogo ai, a, fai mai o lea ua ola i, pei lava o o i Nuu, a, ua ola ai le strawberry ma le a foi le igoa o le mea, ma le broccoli, a, lea e taugata i faleoloa pe a oo ina o atu e faatau e fai ai supo ma mea faapena. Ia, a o le fesili la lea e tulai mai, o lea e talanoa ai lava isi mai, lona uiga pe feoloolo atu le tau i faleoloa pe a pe a oo nei la ona faatau e tatou tagata ia ua totoina le mea ma ola a. Ma ou te ofo au ia le ola a, i le, po o le a le procedure lea na faaaoga e toto ai, ou te iloa e le faigofie. Lea ua faamaonia ua ola ai le strawberry ma le broccoli. Tatau ona ola. Ua le iloa le faa-Samoa le broccoli, o toeitiiti lava pea o le pulou ua itu foi lea se i tulou lava foliga o le o le o le veggies lea o le o le broccoli. Ia ma le strawberry kama foi e sumalie e lanu mumu pei se fatu. Ia ua loa foi tele iloa foi po o le a le faa-Samoa strawberry ia aua o lea e tau lava strawberry. O le skoloa berry. Ia o le tulaga lena e i ai le tatou ese le manaia. Ae i ai la ma le Saina la, ou te alu atu la e faatau lana faatau ai ana ako. Ako la e fai mai mea foi o mea o pau o mamoe. Oi, sole. So o se isi lava i o la ua i ai faleaiga, barbecue, la i ai uma mea na. E le faapea e fai taofia e fua. Te alu atu la manaia o le ato na pei se ato tama na. O fai atu o le Saina pe fia le tau. Faa-Samoa atu i ai, ae te ua gago mai. Mai. 35 dollar. Mai 35 dollar. Mai 35 dollar. Fai atu, e se se pau any can any discount? Ma I talk to my husband. Ia, ua kau ngā lona kōrua, le kōrua te mai o mai. Ko sa lo faapea kai ka pau mai i le 30 tālā mai. 34 dollar 50 cent. Sorry, sa ingaga e sao iloa ia. Le isi taeao pisi aga e la le ofisa aga. O le ofisa loia na vili mai la le client. Ah. Vili mai la kakangi a. Hello? Fai mai loa le tagata le pei se afatasi sikeni e le iloa faa-Samoa. Ia kali atu i le receptionist. Hello? Fai mai kala le keni. Can I talk to your boss? My what? Ah, ua pisi lava le taeao le receptionist ua le iloa le mau laina e tago ai. Ae fai mai le keni, Can I talk to your boss please? My, oh sorry, my boss is out of order. Tusa ua le out of the office. Yeah, out of order. Out of order. Ia, ai se toilet. Out of order. E, o tulaga out of order. Ia, o le mea malie, o le mea Ko kau out of order mo mo se no mo le ilo na ko nga pau. Ai Wala lima su senge. Senge, o faku. Ia faku. It's okay. I'll go find some, I'll go somewhere. I said, mate, be a man. Faku. Ah, wa challenge sai. Be a man. Faku, mai. Pay the price. Me, pay, I'm out of order. Pay the price la. O le masini poka. Ba, ia ia ke o saika so le pa ke nge nge o saina. Te matua e alisi lo matua na matua ai ngai o. Le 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 lo mo. A matua nei mat whaatau. Ia a fale lava la ngai i kia ma ngai sainga whai ai. Ia a nge mea la i o fale foi e whaatau e mea o loa foi e tau ngofie e yangi yangi o mea o mea la food. La kua la e le pepa pepa apu whai mai sainga. $5. Whai mai. Whai e le kau le whai mai le kau pepa apu e 5 e 5 kāla. Ai o so ko ana kolo makua mai. 50 cents. Ai 50 cents. O ke le lo pa ko. Alu aku e 5 kāla. A se i 4 kāla foi pe 3 kāla. Alu aku a whako whako foi. E se le ko i ngā pākengi so. Amata atu lava e le oso mea i le $5 oso i le 50 cent mai. Fai mai sega, $5. 50 cent. So se so se so se oloa le sega. O le kalaga lo mo koe fai fai sega yangi yangi. $3 mai. Dollar? Dollar? Maka a ma shop la exchange. Vai. O maka kua ya ina ya Frankie. Ah. Ia o mai loa le isi ugali'i ga ua i o, ke le kaʻua aku le nuʻu i o. Tusa la o le sa'o le fai atu o sele. Tusa la le fai le koeʻiga le koeʻiga le fiafia e ai cornflakes. Ah. Fai atu le koeʻiga i le aliʻi lea ma le isi tama. Vaai, oi ole ia Frankie e fesili ai pe maua se cornflakes. A maua le cornflakes le faasuka aumai. A maua cornflakes le kau le faasuka aumai. Lea la fai mai lau liʻiga ia, ia, o a foliga mai o le pusa, o le pusa, po o le taga foi, a. Lea la ua ola le toalua lea, o atu ka milomilo, pe ua mama e fesili i le aufaigaluega. Ae o atu le tua, la e tua le isi au tama o le poo, lo po o le vaega a le fulisa, po o le a lava mea e fai. Fai mai, kama, le alii matua la lea, fai mai lea, e maua se cornflakes. Mai, o le a? Cornflakes. Mai, kali mea la so laku i tua. Ai la e laku le ulu poo le le soi kava, e laku e pa mai le pogisa la i tua. Koe sa fai mai, shh. Se mea e ai pe. Ke iloa, koe o a kōlua le i fafo fai koe. Ke alo, kongi e koe i le hulu fui fui ki. Ko sa, a fai aku le mea faasuka loa inga ma kōlua se mai sumo le o ke lua e mai. Na le, a, o le le fesili. Ai, aku so le fe fe e alu, e alu e sau manu. Ai, moi, o mea o le kukupu. O mea la e tupu. O le fautuaga la e avatu ai. If you're in doubt, ke le oki e pe a fesili. Ah. Pe fela ka mo ko hulu nga New Zealand e kuli lo le long auntie e alu e mai se isa la e lue falai e lengi bo le lava ai moa, le lava ai steak. Ah, i le atunuu foi e kele le mea ai. Le la ua walu, a ua galo nga fai longa auntie. Po le ale faapalagi o le Isaraelu i le ala nga lako i kokonga ka milomilo ko i ke alu ai kula. O lawa, o lawa, o lawa kilokilo aku le pepa Isaraelu, ale lave le iloa le kau. Ae a fesili la le kau, e maua ai loa le kulimagu nga, ia nga iwa nga alu kau ai Israel. Nga alu a fele kenge, how much is for Israel? Fele kenge, o whakau ai o ia Israel. Kau kia te. E whai kai el mele o lo musu ke fesili, ia langa mau ale, langa o ia nga akar kenge el whaloro. A langa nga mamalama, o lawa, o lo whapere kenge, ia aio se whapalangi nga mele wha-Samoa le ufa mai isi kau. Israel. O le wha-Samoa Israel, el whapalangi Israel wa ia. Ia, o le eggplant. Eggplant, ah, eggplant, ah. E ke pe o le isi alii na, e le isi fafine na, le isi ua masani na vili a e lo si ilonga su ilonga kali fa benga longa kali le hardware. Ah, e hardware ia amau, hardware amau. Ia ai vili so ala, ai vili so ala ka malo fo le su ilonga kali, e vili ko ala maua. Ai ke uka vili se songa, ai kali mai le afo ia. E kali mai le afo ia palang. Ai ke mai ah e ke ole ro la ma underwear, e mai. E ke no kua kua le underwear. Oi, se kua kua wa le mau kua kali. A o le la si mai po fe fe me lo le ko ki malo. O fe fe mo ngai lo kali. Mai. O ngai underwear. A le hardware. E fisi ka malo. Ia, e whatalo whatia, mari whatalo whatia, tātou tunu whatia mai. Fio lai so le ngi ka. Ia whatalofa atia Anafunga, le umuamua mai Anafunga. Ia malo lava le tauata'i gafa ia Kalai, malo lava le soifua. Mika Solaiete, ia o Filipo Leolai, ah, ia o latou ia lea e faifai mai luga o le tatou kako chat, ah, i luga o le, o le, o le tatou YouTube. Malo lava le soifua, o le agaga o le fiafia lea ua mafai ona tatou toe feiloai, ah, e. Le fai mai ua e alu alu e sau mai ia poka. La foi gafe a Kalai, ah, gafe a Kalai, ia ma faamanatuga Amituanai, pe faamanatuga le mafuta mai nai Niu Sila. Malo soifua lau susuga Gago, faapea foi se mafine o lo oulua toalua, a lo tutu foi i lenei afiafi. Alofa atu faamanuiaga, God bless, faafetai lava faamanatuga, pena foi gafe a Kalai na fai mai, Faalagago pei o, pei o lava o le Uncle Marietta. Oi, sao la. Le, a, le aumaia, o le aumaiaga lafumoa i le kauvaga na e sau mai Kufulele. Ui, sa i le faatalanoaga nei ma le, se tasi foi o tama mai le tou afioaga. Ia, Matua. Matua, o Falani, o Falani. Farani. Farani. Ia, fai langa lafumoa, langa mea nga moa faatau i o, ia, la la e, manaia tele mai langa lafumoa. Masalo e fai mai ua faalua le e le faapea fou o le E le faapea o Israel. Ia ma nga mo e foi ngā mea ma ngā mea o ke le po ai sia le mea na iai e pei lava o mea pei ni o ke le po po ni mea nga i si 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 ku ni pei ni fe Bob Marley Fa-Samoa ka Fa-Samoa ia le se i ka ia le ia ia le fe. Fapalagi le fe. Fapalagi le fe. Lau ala ku palagi e le iloa fapalagi. O le iloa la e le fapalagi le fe. Mai ia fapalagi. What's this? Ma ko ka kama le kelo ave ave le fe. Mai. This is Bob Marley. This is Ala palagi o kau ia. O ke le iloa la kau. O le o le palagi o tau. Ala ko kama ko mo tau kai lo. Le ingoa le fai mai nga mai ua le iloa i ma ko fai se faigata foi le igoa ni mea o i'a lakou ia. E o fai ate au ia. Vera pe ala ki ele palagi o ka ingoa le pongi o le alogo ala fa fa ko ala fa mele fish. La e mea kupu mai maunga fokuanga mo au fai faiva. Ua fai mai bongis. Ia a le fai la long. O le peau. O le peau. Mai o la longs. Mai ko ia le S. Ah, ko ia le S foi le faapopo e foi le le ia e pei o le e pei o mea na e iloa i le palagi o le S na a pei o le isi figa ua fiu e a foi a e fiu faaku taavale foi lele o le taavale o ma le palagi a o i totonu o le taavale e ola e foi lele e sa e o e fiu la le fige e e e po o le a sana tala e fai palagi pe stop pe ku ua ua o le mea e oo i ai. E le o ku. A le o ku. A e le iloa E le ma iloa ganu. A matua fiu figi pa fega fai palagi vai e e po o le a. Ai ke ua ke isi palagi le a foi ale. E ka ofi e figi o o luma mai. Pe ka ofi pe mai. Ia ai o sa fangua. Ia pe ka ofi sa fangua mai. Ka va pea. Mai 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 mai. Ai o tau te mai. O ka mo o ma mea foi o mea o au o le taavale. Ka ofi mai. Ia fa ko i ka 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 piko. E o mai ala ko ma mea fou. E ka fai a fa kula seinga lea. O wika ai o pe o ka fa ko mea mai be a man. Mai be a man. Fa kua why? Mai e pe ka pe pai a 450 the other workshop e o ka pai another 50 save you dollar. Me save you dollar. Ah, if you come back or put up $40. Mo vaai, fai mai, fai mai a wali o whakau a wali e se fele siri masu sene. Ko e se fele siri masu sene mo lau ka la. Yeah. And then you go to the dollar shop. And it's a dollar shop. Yeah, welcome to Samonta. Ia o nai motu ngā awha o ne afiafi a. Te iloa nisi o tou nā o fia faafofoga i tatou polokalame masani. Ia e se iloa ai fai ko fai mai poka le alii lea. Ia lea ua fai atu a. Faatea atu ai le amataga ia tatou alu ai loa la ia. A o lenei itula, ia o le a tatou o atu loa i le tala o le tau. Ae tatou te le i o atu i le i faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. Se i tatou asiasi atu ai i tala o le tau. A, lelei lava tatou fai mea faasolo. Ia, po o le a se tulaga o lo o ta'u mai e le weatherman i lenei foi itula o le afiafi o le Aso Tofi. Manatua nei a matou lea ua sui le taimi. Ou te iloa foi na ua sui Niu Sila, Australia pe uma le Aso Sa nisi o vaega, ia a o nisi vaega e le suia. A. Faatalofa atu ia te faatalofa Filipo Leolai, pena foi ana funga, fai mai, o le makuai pepelo le mafaufau o Marieta. Fifi. E, Sao lelei ia. faamolemole o oe, ai Neres Taala, malo lava, ua sao ai le kala a le isi koeaiga, ua uma mai mea mo'i, ae ua omai mea pepelo. Malo lava, Faamalaska, faafetai lava Nerisa. Pena foi Mika Solaiete mai lava lua ngā kala, malie, fai loa kako polokalame. Ia lelei, lea la fai atu le lava mai le le ogasai. Ia, na, la ma la tatou atu tatou tau le tau, ia ae te faatalofa, faafetai lava le mafuta mai a outou e ola mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel, ia faapena foi ma luga o le tatou website, ma luga o le tatou Simple Radio app. A o le aso ia lenei ia Mari, e se manaia o le aso, tatou te le i o atu tatou tau le tau, manaia o le aso, fai lava sina tau vevela, ia ae e le o vevela foi le masani i tatou i aso la, ko se vevela, o le vevela le i ai. Ia vevela la mafai ona mafai ona, we can handle, we can handle this hot. Ia, okay lava, ia, e manaia foi le vevela Murray, ma faafofoga le tatou atunuu, ia e alu ai le afu foi lele, a, e te le tau alu ai fua le, e te, le gym, pe te alu te savali, pe te alu te fai exercise. E ke aua e afu matutu, a, mea le ka o le afu matutu. O le tututu, a e afu. E se le lelei o lau faaliu po o le pepelo ia. A ke aua, ke makua e afu a, ia, e manaia, ia, tafe mai o le afu latou. Ia, o le tulaga na i ai, ia, ae o le isi mea na ou taitai, le manaia ia o aofai, i mea o mea lava lea o le ufi. Ka ia, le faamalo a le aufaifaatoaga, ia, ona Solai. Ia ma le Faleasiu. Faapena foi la ma Farani ma i nai la Tufulele. Manaia ia o tagata e ave le faamalo foi ma le faafetai ona o le latou tautua. E le faigofie. Manatua foi e tatou le au faafofoga e o se tasi lea o vaega le e ave i le faamamafa a le Malo i polokalame ma ma atinae ona o le isi lea tupe maua tele a le atunuu. A, o lea la e avatu ai le faamalo ma le faafetai i si o tatou atunuu, ia, i, i le tautiga foi, e le faigofie ia tiute ma faiva o le aufaifaatoaga, ia, ae o lo o taumafai ai pea aua le atinaega o, o aiga aemaise o nuu aemaise o le atunuu i lona aotelega. Ia, a lea ua tuuina mai tatou tala o le tau, Mister Gago, e pei ona tuuina mai oloa faaaloaloga a le Skyview Villas ma le The Well Venue, e pei ona i ai i afiafi taitasi ma taeao foi. A, tala nei o le tau, faamauina i le aso 3 nei o Oketopa 2019, afa 5 le afiafi nei. Uiga o le tau, o au o savili e feoloolo le malosi o le tuaoloa agai i le mataupolu, o lo o ufitia ai pea Samoa, ae peitai, O se vaega vaivai o peau māmā o le ea o lo o taoto i saute o le atunuu. Mo Upolu atoa i le po nei o lo o faapea mai le tala o le tau, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu pupuu i le afiafi i nisi o vaega. E le o le atunuu atoa ae nisi o vaega. Ae mo le motu tele i Salafai, Mo Savaii atoa lava ia o lea faapea mai le tala o le tau i le po nei, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu pupuu i le afiafi i nisi o vaega. Mo le aso a taeao mo Upolu faapea Savaii, o le a faasolo ina auaoa ma timu e toulu vava solo ai i le afiafi. Ma e faapena foi le faasolo atu ai i le Aso Toonai, o lea faapea mai le tala o le tau o le a toulu vava solo ai timu. A tatou tala la na o le tau pei ona tuuina mai e le Ofisa o Vaai Tau, ua lava lau faafofogaaga. Ua e pei ona fai atu, e tau te fifiti ai fea ma fea ae vaai loa ua amata ona malosi mai le savili. Ia, o i ina la e tau tilotilo ai loa ma popoe le taofi, ia, ona o le le faalogologo i tala o le tau. A. Ioe, sao lelei lava, tulaga lea tatou tala tau, ia, e tau lava ona tatou iloa e fuafua mai ai tatou fuafuaga. E le gata foi, afai foi e, o na e, e te, e le faapea foi na o ni faaletonu o le tau, ni o foi o ni afā ma ni mafuie ma nisi tulaga faapena. Ae vaavaai foi po o le a pe la nei aso, pe timu nei aso, fuafua i tatou feau e fai, e pei la o le moaina o le vao, le taga mea, ia ma le tele o isi mea po o le valiina o le fale, pe tatau ona tuu le valiina o le fale o le valia, tatau ona vali i le po, pe vali, a, tulaga ma na e tatau ona tatou iloa ia tulaga i le tatou talitau, e faapena foi ma le tulaga i le tatou le vevela, faapena foi ma le malulu. Ia, a, o le, o, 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 o vaai ai, o lea okay ia, manaia tele le tatou talitau, aua le faapopoleina ai tatou o lo o mafuta mai atunuu i fafo, ia po o le tatou atunuu foi, o lo o okay lava, saogalemu mea uma. Faatalofa atu, e fakaalofa kaka ia John. John Tauti. Fakaalofa e tali fai mai John. Nga le faiaiga o le magu kele loa mulua poka o. Fai a le alii lea. Ia, o le tulaga la e i ai le tatou Manu Samoa, ia toe tasi lau taaloga lea taalo nei i le Aso Toonai nei. Ia, ona iloa ai la ia lea po o le a se tulaga i tatou. Ia, ae ou te le iloa ia Murray ma le faafofoga a le tatou atunuu. Tele lava lou, lou mafanafana. E malo ia Iapani, koe malo ia Aialani. Koe lua taaloga. Ia, o e a pe ta te le peti, ia o te... Se koa ka peki a taeao, ua le aso A, peki taeao, uma mai lou malo le aso Toonai, ka koe peki la ia le isi vaiaso au ke iloa. Ia, e... La kuga lea le manu e e alu quarter final. Ia, o le peti a, e si le peti tai $20 e malo Iapani. Na oe, a oe, manu. Peki kai 20, 30 kālā e malo le manu. Oi, oi, pe pe lio mo fua lau lima i lau $30 ali. Ia ona o le tulaga lava ia au ia au manatua o tama lakapi. Ia, o pe, e ui lava, e ui lava te le i taalo le tatou Manu Samoa, e sa ou lakapi, sa ou lakapi e alii. E lakapi e fai pele ia. Na ou oo lava i le second 15, ia ou oo foi i taalo i kalapu. Ia, e le faapea la alii ou te le iloa ai lakapi, o lea ou te iloa lava le ituaiga tulaga e iloa lava lata vaai ia ma lata iloa. Ia, e, a pei o le tulaga lea, ae ke manao la e toe avatu lau $30 ne i te i ua maumau mai lau $30. A, ia, ae pei o faamaualuga. Ioe, ia, ae o tusa o lau na iloa, a o lou fatu atoa, o le manu. Ae pei o lou, so o fafo o le Iapani, a o totonu o le manu Samoa. A, tusa o le tulaga lea ia. Ae ui lava la ina pe le o fai atu e malo Iapani, ae a malo le manu Samoa matua ou tisu i luga. Ia, ae aumai lava lau tupe. O ia, taua la, taua, 30. 30, ae 20 la oe. 30 o ma taua, 30. E pei mai, e pei mai le kau ka 50 i le isi mea lava na 50. Ah, na 30. Fai mai ia tulaga lua faatauuu vevela tele Sydney. Le mafuta mai Sydney, faatalofa atu ia te oe ma le aiga. Ah, ae o le a ta alu sina malologa, taliu mai faamanuiaga soifua ma se fanau tuu atu le avanoa nei. Ia, i nisi o tatou paaga ma nisi o lo o faafofoga mai, ia, text mai po o ai o lou aiga na e faamanatuina le aso soifua ma le aso fanau, le aso 3 nei o Oketopa. A, ia, e avatu ai foi ia faamanuiaga, ia, e pei ona lagolago ma agalelei mai le tatou kamupani le Freight Plus. Aua la ne i galo, toe taliu mai, ia faamanuiaga aso soifua ma aso fanau, ia ma tatou atu ai lava i nisi o tatou polokalame faataatitia nei afiafi, ae malo lava lau sa'i, aua e te alu ese, a, toe Sui ma lau kofe nau maalili, tatou a toe feiloai pe a taliu mai le tatou malologa puupuu nei. E tāua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga manaomia mo le faaooina atu o le eletise i lou maota po o le pisinisi. O lau tusi, ui kia uma lou lona. Uma, koe a le eletise. O ina koe alofa. Koe ala fai moli fai laiseni. I faapea fekaikai ua so se isi ngā mea. Leai, ko le fai moli e fai lona laiseni e faataga i lalo o le Tulafono o le EPC. Tausaga pemita o galuega tau eletise. O mea foi pemita. No permit, no power, brother. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 655 po o le 65547. Single-use plastic water bottles are a big waste problem in Samoa and for our planet. Do not throw away water bottles after drinking. Take it with you. Keep beautiful Samoa clean and plastic free. Bring a water bottle when you come to watch the Samoa 2019 Pacific Games. Fresh, clean water is free for all at all venues. Keep beautiful Samoa clean and plastic free. E tāua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga. Fai mai lau ua, paleni mai ai, lafo ai se lou vai, ae ulu mai ou lima, tue mai i le pesi, mai jembaga i le keina, maeva mai lau oga, ae fapaku aku o le pesi. Fai mai lau ua, paleni mai ai, lafo ai se lou vai, ae ulu mai ou lima, tue mai i le pesi, mai jembaga i le keina, maeva mai lau oga, ae fapaku aku o le pesi. Ua fuli oe lue, lue luma, lue kua. Fai mai ai au lai, ae aua ke faavaivai. O le pō lea ua amata o loo faafiafia mai nai tama. Vaevaeva mai au fika ma faasusu age i se vailima. Put your hands in the air, yeah. Shake your body from the side, yeah. Kick your feet on the ground and start it all around. Kick your feet up and down, up and down, up and down. Fai mai lau ua, paleni mai ai, lafo ai se lou vai, ae ulu mai ou lima, tue mai i le pesi, mai jembaga. o le pese. Fai mai lau lua, faapalegi mai ai. Lafo ai se lou vai, ai lulu mai ou lima. Ue mai i le pese, mai chemba nga i le kei. Faheva mai lau onga, ai fapaku aku o le pese. Tepa i o au fafa, mai lue mai ai o le rasta. Siki lua lua pangu, ma lua kau fongo aku i mama. Cheers, musika ua okay, faalue mai ai so okay. So le Samoa ngei angala e lue mai fa LA. Unga i unga oso i galu, liliu le uka makau. Alu i ai, alu i ai, aua ki soka gau gau. Unga i lunga oso i galu, liliu le ua kavale. Alu ai pea, alu ai pea, ale lue ea la asilea. Fai mai lau lua, faapalegi mai ai. Lafo ai se lou vai, ai lulu mai ou lima. Lue mai i le pese, mai chemba nga i le kei. Maheva mai lau onga, ai fapaku aku o le pese. Fai mai lau lua, faapalegi mai ai. Lafo ai se lou vai, ai lulu mai ou lima. Lue mai i le pese, mai chemba nga i le kei. Maheva mai lau onga, ai fapaku aku o le pese. Fiafia lava e toe faatalofa atu i le toe taliu mai o le tatou polokalame nei, Tauafiafi ma le Loa Bay, pei ona i ai lenei afiafi, ia o le aso Tofi, aso 3 nei o Oketopa 2019. Ia e pei ona fai atu o lea ua oo mai ia i le taimi o tatou faamanuiaga soifua ma se fanau. E fai lava sina taua tele o le tatou polokalame nei pei ona fai atu. E le mafai ona alu loa polokalame a o le i tuuina atu faamanuiaga mo outou aso soifua ma aso fanau. Ona e taua le tausaga o faaopoopo e le Atua i lo outou soifua, ia, ma ola o lo o tautua ai pea, po o le a lava tiute o lo o feagai ai. A o le i alu loa, ia, e faatalofa atu ia Saio, ia, ma Tom. O lea e fai mai Tom, ia, mm. ua tā le afa, ia, ua tolu Georgia i le fitu a Fiti. Ah, go Fiji. So, mea li whainga ia manatua la, ia, leaga, le sa whainga o ia Fiki ia Uruguay. Ia, nga la whainga Uruguay ia Georgia. Georgia. Ia, leaga whai sina malosi la unga Georgia matua whai o Georgia lenga whainga whai manu Samoa. Le sui taaloga. Whai sina malosi whai. Tai lava, o me whai mai to taaloga. Tom. Tom. Tom mai e kele nga update mai ia Tom tatou polokalame taaloga nei. Ah. Lea foi na ia taua mai ai nā taaloga na Fiti ma Uruguay ia foi. Ia, na faateia ai foi ona e le i se mafaufau e e tupu se upset faapea. Ah. Ua o Fiti a ia e fai sina tino lelei toe vave. Ia, a lea na vaai ai le faiga e Uruguay e le i faataga faia. Ua Fiti le le lavea le top 8. Ah, ia ao Kākou 13. Ia a Uruguay ia pangi au. La loa. Ia kusa ia a le se vaai e faiga ia a te le iloa i kausia ia malo i tatou uso Fiki. A a matua le tatou Freight Plus a Mari. Ia lea o le si o le si ma le ea. O le ea kako ma le si. Ngā whai ia ni mea whaingofua. Vaalalo ma vaalele. Ia manatua le tatou lala nei nā ua aemaise lava i nā Aukilani lea ou te talanoa atu ai. Ia manatua e faigofie mea uma pe a e malaga mai. Ia aua i tatou nei, ia malu i nā i Kalaisikeike ma Wellington, e mafai ona malaga mai Aukilani, a faigofie mea ma faatau ai i nā mea uma e faitaugofie. Ia ona o loa lea vaai le tatou lala nei i nā i le 1 bar 14 East Tamaki Road i nā i Papatoetoe, Aukilani. Ia vili le susuga lena ia Robert. Ia, Robert, faafesootai Robert, i lana numera telefoni 278 4281, 278 4281 i nā i i i nā i Papatoetoe i nā Hunters Corner. Ia, e faafesootai Robert, ia ona send mai lea o lau faamomoli, ia po o le a lava po o sau taavale, po o le a lava ni ou oloa e fia mai, ia aemaise lava taimi nei o le loto tamaiti faapena foi ma le agai atu i Kerisimasi. Malo, malo Fogafoga. Aua ne i galo o le tatou lagolago autu lena i le tatou faamanuiaga soifua ma aso fanau. Ia, o lea ou te vaai atu e leai se aso fanau e tau iloa. O Oketopa nei a aso tolu. Aso tolu nei. Ou te le manatua ni se e soifua mai ia Oketopa i le aso tolu. A, ia, ou te le mautinoa. Ae afai nana e soifua mai ia Oketopa i le aso tolu, Ia, manuia tele lou aso soifua. Aua te iloa e leai lava se isi e le i soifua mai le aso 3 o Oketopa. Toatele. Manuia foi outou aso fanau kids. Afai o lena sa e fanau mai le aso le aso 3 o Oketopa. A manatua nei, malie o tai le le tai fa le a foi le paka. So e moka maiki, o matua le tu ua o. O ke la se savali kua foi le fai atu lau live o tilotilo i se liga e fai lava le mea taliga ma mese a foi le le a. Se foi la koe ngā mese la tangata se fai loa e mese. Le pa le VC. Ke le o ke le iloa i ai o le mese o le mese alu ma le ulu. Ia toe alu ma le laulau. So Ke iloa la o la e o le MTV. O ma pe tagata e le ia manatua o le o i latou i mo tamaiti. A ua le iloa e latou po o le a koe gataga e mese ai. Ia o le pau lava le mea la e fai, a mea ke aka ai sole ua galo ane le aga pe le fai live. Ke puea le ata foi lele. Ua le taga na pue ku ku ova mai su o mai su valu tausaga le alii. A o le mea la e fai, e alu lava e tusa la e le o ano mai foi le tilotilo tagata. A la e savali ia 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 mai mai o ma ke mai. Sao. Ua kau sao ai siama o le MTV fai ai. A pa ua lulu, ua lulu le vaso i oso aku foi le e O lala. E pei o lulu ma lala sa le fai ka. Ia ai ma o le aso langa i le aso soifua manaia o le nei aso pe afai na faamanatu le aso soifua taimi nei ua o aso tofi. A le togi, o togi e le Malo. A. Le po le aso togi e le Malo pe e sa. Ia. O le lafi. A. Mo ki ngoa togi o le isi la ua fiu isi fale loan e kipi a la ua ku ai o o ko. Mo le o ke ola leaga faapena. Ku singa mea e ave loan ae ae kala o le mea lea e iai le fia ina le vaveao ae ae lou kala mai. Ia aua o le tulaga la e i ai foi o Niu Sila, oso i Niu Sila, aemaise lava vaega lea e oso latou penefiti, a, koe i vaega e totogi, a, Murray. Ia aua e tetele totogi, a, e alu lava le isi vaega i le loan, ia a la e tele lava, a, o matou la ia penefiti, a, tusa o la ua matou iloa nei, ia o lea ua o le faalavelave lea e fai nei, a, ia a le alu, o lea ou te iloa le alu uma, a, le mea e alu uma, ia e leai ma se mea e totoe mai. Tusa e, koe pe, e kūkū ai oe le bank i le mea o le masini. A o le fia ka 12 kamo loa ma le ma le card. Whawhiu ho'i ia aua ne'i ne'i oo i whakaeao ua kipi e le bank. Kipi e le kemi ngā. Ia, e komo, e komo kala uma mai ia. Tusa la e ane vaega foi lele loan ma isi mea. Isi mea. A, ia ona overdraft la e le ma koe a faase ia ua oo foi i le fale latou ia ua leai se totogi. Mea na e tele ina tuli ai tatou i fafo ma fale palagi. E lelei ala Samoa ia. Oh. E pei alu ae kala uma mai le, le pei a la e nofo i lou lava fale e le o totogia. Mea na, mea na e fautua atu ai foi tatou nei Samoa. Ia, e moi lava o mea mea lelei, pāpā misi tatou mea mea lelei. A ke iloa ua le toe i ai se aiga ua toe pāpā misi le mea lelei latou. Ah. Laga misi o le, o le mea lea o le tau faavalea se i tulou. Ah, tatou ka oo mai loa. A o le i oo atu i le mataupu lea, ia, e faamanuia tele atu lava soifua ma se fanau. O lea lava na tau faatalitali pe i ai nisi a tatou paaga e i ai ni, ni e pe le mamae, peitai o lea e leai. Ah, faamanuia tele atu lava soifua ma se fanau i latou uma, ia, na soifua mai le aso 3 nei o Oketopa. Ah, so o se tausaga, manuia tele, tausaga o faaopoopo e le Atua i o outou soifua, ia, ma ola e tautua ai, ia, e le gata o aiga, ia, aemaise o nuu ma ekalesia, ia, ma lana afio e ala i le talalelei. A, a ua oo mai le tulaga lea, e ala ona, e ala ona, na oo i puapuaga, a, na oo i le mea na ua, ua tele le tau faavalea, a ua leai se tupe e toe alu e toe totogi ai tupe a tagata, a. Le uiga o lau faamatalaga, te iloa e nisi o outou le maimoa mai o lea na vaai se tasi o post lea na tuu e se tasi o tagata e e palaai, palaai loko, e sau i ona foliga moi, a, a ua sau le page pepelo. Ua, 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 ua ae lava le mea lea o le fake page i lenei vaitau, a. O le malie ia, na alu la ia post i luga o le kulupu na e te kau o le Traders Maker. Ua ka popular i luga Traders Maker. Le uiga o lau tala, le gata lea ua sau faavalevalea se i tulou o le tagata e ona le post. Le taua mai igoa o le tagata le latou aiga na ou alu tusi mai le tala i tai le court, a, i le faamasinoga. E musu e tau, a. Ae o tagata la ia e comment, ala, o ia ou te iloa ai, oka, oka so popular. Pela le la fiafia e faitau ma makamaka i pokalame. A, a le mea malie ai, na, na tusi faatasi ma tala ma, ma se tasi o uso o le Observer, a. A lea ua o fai au a ua fiu e aku i luga le Observer, la e loka le story a le Observer. Ah. E tele lava la nei tagata o ou aiga na message mai ua le fiafia le tagata lea ah. Ona o lea e sao le fake page ai e leaga ona foliga. E musu e faali ke ua fefefe ai tagata ah. Ou fai atu lea i tagata o le matou aiga aua le popole. Mo le tagata ae oo na maua. Pei o e vai le hi'a foi ngale se i tulou ae maua le makakau e fiki a le aoga. Ah. Faapena uma le fiki a Suagane Posi Uso lea ua ke le iloa. Po o la e sao le fake page ah. Ma ta'u ai fua le Matagaluega a le Palemia fai mai e faigaluega ai loa susu ea oe ah. O le taimi ala e maua ai, na iloa la i o ka ai o fala ah. Le uiga lau tala, aua e ke alu e attack mai tagata faapena, aemaise lava le galuega faatusitala, ae te le o malamalama i le faasologa o galuega. O na e sao e le faia se plea po se maliega po se tali a le ugaalii kaufaavalea lea. Aua ou te iloa le ugaalii kaufaavalea lea lea e faatau ai le post a le alii lea. O lea na pei ona alu atu i lau tala, i le aso Lua lea na tea, a, ua o le video na lea na nofo le tagata ma post, ia ma post atu ai ma isi ma video ma se tasi o uso e le o koe i, ae lea ua afaina ai fua, a, a ia fiafia le tilotilo i ma foliga ma maina, a, ua fai faaaoga le video, a, ia ona o atu loa lea o isi tagata vaivai e le i aooga, ma fai ai, a ou te fai atu, ai ua le ni feau aoga a latou aiga, pe o tago e fika, aso atoa le na fai e faatoa tailoa ifo. Ua fai mai nai o ta aiga o fai atu, vaai, o au masani i mea na o le upu ia e tagata i le galuega, ona o lea e fai le a, mea moni. Pei ona fai atu, e sili atu ona inosia oe i le mea moni, ou te le kea i ai se i tulou faafofogaaga a le atunuu. O lea foi ua ou toe sauni i le aso Lua o le vaiaso fou, ua e toe tulai foi le ulugalii lea. Lea la ou te fai atu ia te oe na pe afea o lea e te matamata mai ua te iloa na te matamata. Ka feiloai o le faamasinoga i le aso Lua, a, sau e talanoa mai, ae aua e te alu e fai faapena, aua o lea na tatau ona e talanoa mai ia au i o faamasinoga na ou puea lua ata, a lea ua e alu fai mai faapena, a, e iloa ai, e leai sou, sou fatu se i tulou faafofogaaga a le atunuu. O le uiga la lau tala, o lea ua amata ona toe aliae mataupu nei o tau faavalea, o le fautuaga i le mamalu o le atunuu, aemaise i tatou o lea e lalo i Samoa nei, ia e suesueina muamua lava aemaise lava fanua. Aua o le ala lena lea ua toe tolopoa ai le, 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 le tala i luga alii taufaavalea lea. Ona o le e sue le e loia, e toatele atu nisi tagata o lea e aafia ai, se i maua uma le fuainumera ona toe valaauina lea. A o le mea lea o le le malamalama ma fai mai o la e keke'e, e le i keke'e, e leai se tali a le ulugalii lea na tuuina i luma o faamasinoga, a lea ua, ua, ua fai ai lau galuega. Fefe, aia e, e aso atoa le gata ai palikalafa i le tagata, a, pe a e tago e fika. Ia, ma fai ai komeni a isi ma isi i luga o le, vaai, o lau tala ia outou ia e fiafia e o e fai lau tusitala, aua ne i tou toe faalogologo i ni news. Ua iloa, o le uiga o lau faamatalaga, e tou te fiafia e tou te o e faalogologo i news, ae sili atu ona tou fiafia e tou te o e fai tala o lau tusitala. A o lau tala ia outou, a leai lau tusitala, tou te le augapiu ma se mea tou te iloa me e tupu i totonu o le atunuu. E le faigofie le galuega, a. Na o sina faamanatu ua ala ona ou taua, ona o lea e te le i faigaluega mai lava i le Aso Gafua, a o le mataupu lena na ou fia taua. A faapea e i ai sou fatu, na e sau lea e vaai le tusitala e te le o fiafia ai, ae aua e te alu post i luga o kulupu na iloa ai lou vaivai ma e maimau le galuega na e faigaluega ai, pe sao po o le mea o e kungki i le Ofisa o le Palemia. Ae aua e te alu fai mai faapena i luga o kulupu ia, a o le tagata foi e ona le kulupu lea le Traders Maker se i faaaoga lona mafaufau. E le o se faatau, a o lea e tau faaleaga o le defamation, a. Ou te le kea ai, aua o la ua aulelei i luga lana page i lou ata, a. Ko aga e fai, ko e post nisi mea, e le lava, alu i le isi page pe talia ai. Fai, ka te feiloai i le aso Lua o le vaiaso fou i luma o le faamasinoga, a. Pei o le mataupu lena na ou fia fai atu ai i lenei itula o le afiafi e faamalulu atu ai foi pe a ua paovale sina faamatalaga, a o le uiga o lau tala, e te le fiafia pe afai e se isi ia te oe. Ae leaga e le na o au le tusitala lea ua tele ina ou vaaia o isi uso a tusitala ua palauvavale ai nisi i luga o upega tafailagi. Leai e le o le faiga lena o le tatou amio. Aua tou te fiafia e matamata ia ma faalogologo ma ma faitau i news ae tou te valea e, se i tulou, ia e talia ia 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 faitioga ma tulaga faapena pe a maua nisi o tou aiga i luma o faamasinoga. Pei ona ou fai atu, aua le poto e amio valea se i tulou ma soli tulafono, ae musu e faailoa oe i luma o tagata. A, leaga e tatau ona faafea pe faapena se tatou amio. A, ia, a o sina tala atu lena, ia, o le aso ia, ia, faaataata atu tatou tala, ae le i oo i le taimi o tatou tala mai Samoa pei ona talitali mai e nisi, ia, e aso atoa lea na fai ai le iloiloga faaauauina o le iloiloga, Ia, e faasaga i le susuga ia Kolani Junior Lam e le toe tau faailo, o ia lea o lo o tuuaia le fasiotia po o le tagata valeina o si ona toalua ia Sa'u Justina Sa'u. Se taimi la o tatou tala mai Samoa na e faafofoga loa laia i molimau e fa lea na valaauina i le aso. A, Ae ou te iloa la tausi le malologa, ia foi mai loa, ia, faafofoga loa i tatou tala mai Samoa. Ia, a o nisi na pei se vaega e te fia faaopoopo ai, Mister Gago, faamalulu atu ai, ona o lea ua maua si, si laolao lea, se i faaali atu ai lava lou le fiafia ona o lea e, e tau ai ka ika ma lou ka faaiu ma lou kama ka ola mai ai ia ma, ma vaega uma. Ia, ae e matua sese ia o le post, a. Ka te le fai atu la a mea e ka te manao a ka ika o ka ika e sao, a laga le sao. E tutusa lelei a ma tala ma le Observer. A lea ua faasagasaga mai i wai lo lo ka tatou story. A la e o atu e fiu e, ia ka ilo e fai mai o lea na ave le tusi i o le Observer. Tala le Observer e le isi mea lea o atu. O le isi la vaega o la ou te iloa e le o, e le o malamalama fai o le pogisa o le ulugalii lea na tutula. E le o iloa le ganu a le loia lea na fai. E postpone o lea se i find out po o ai isi victims. There may be more victims. Ah. Faamolemole, faalogo lelei pe a valaau sau mataupu i luma o faamasinoga. Aua o le mea la lena e alu atu le tala lena e alu la e kagikagi i le tou aiga. Ou te iloa le tagata lea na faia le post, e le i i ai i o le court. Ah. A po o le a la le mea na le tago ai e tao mai tagata le latou aiga. Aua o lea ou te iloa, pau lava le case na ou faia i le ulugalii i le aso lena, na o le ulugalii taufavalea i fanua. Ah. Ia ma tala ai la tatou ua toe aliae foi, e le o se mataupu e fou, toatele ia o le au taufavalea se i tulou. Fiafia e suamalie lava le tupe, ia ae le faapea la laua e le maua. Ah. Malo mai, e le sao lelei, e le fai sao au foi le isi tagata lea sa vaavaai atu i ai i le tatou post na, ia na foi sa ou comment atu i ai ma ou talanoa atu i ai i le tagata na. Ia o tatou lava e sole o tagata o tatou atunuu, aemaise latou ia e oso, oso foi lele mea e tau o le oso vale, a, ia, a o muamua ou vaai i le, i le, i le, i le tagata pe a fai sana post, a ke vaai atu loa e fake. Ia, ou te le kei ua amanaia, pa ignore foi lele ou te le ano i ai. Ia ua la ou te iloa o le tagata e fake. Ia, a o le mea la ua amanaia ai fua ni tala a se isi e le o se tagata mo'i. O la e pepelo. A, ia o tatou ia, o tagata ia na comment ifo i ai, e pei ni tagata foi lele, ke ofo, i mea na ou faasaoa atu, ou fai atu i ai, ke ofo ia te outou tinā ona outou vaavaai atu e fake le page, e ma fake, ae kou o e faaaoga na faamatalaga e fai mai e na tagata. A, matua au, ia, na tau te ai le matua valea o na tagata pe afai latou faaaogaina na mea. A, ia, na, o le tulaga la i ai, ia, ae pei ona ou faa, koe faa, lea sa koe faasaoa i ai ma koe faamanino i ai, Murray. O na e sao lelei lava le tatou news na avatu. Sao lelei, e, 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 e le i ai se iuga o faia. E leai se iuga, lea sao lelei lava le news a le King. E le i, e le i maua se iuga. A la ua sau lana, lana post, me ua maua le iuga. Ha, o fai atu, o na sao ia le, ua ou lave faua. O ke iloa le tagata lea na faia le post. Oso vale le i ai o le court. Ko e laku ma le pogisa le au toalua ia. Ah. Ia, ou te talosaga atu ma le agaga maualalo, a, pei foi ona vaai atu i fautuaga pei ona mai e nisi o paaga mamae a le tatou polokalame. E lelei lava le tatou talatalanoa i tai i le faamasinoga. E leai lava se leaga o le sau faapea mai, Murray, o oe ou te le o fiafia ai i lou sau pue ma ata ma a ma a. A o le mea la lea o lea na pue atu lua ata ae lua o fai e faasalalauga faapea, e le manaia. A, ae tatou feiloai i luma o le faamasinoga i le aso Lua. O le a lava le mea la oo ai le taualumaga, le maua au i oe e talatalanoa ma soalaupule, po o a vaega e na e te le o fiafia ai. Kau sao mai laia, lea la aumai ai ma le ma se tasi o uso o le Observer, e tutusa lelei lava ma tala na tusia. Ia, ona faaali lea o lou le fiafia. Aua e mo lou silafia, e le na o oulua le ulugalii lea, o fai ai le mea faapea, oka le anoano o tagata o le atunuu le apia i luma o le court, ma fai ai, a. Ia, ae pei ua faaumiumi ai se faamatalaga. Ona ua, ua masua atu ona o le tulaga le manaia o le o attack mai au faapea i luga o le, o le, o lenei foi page, ia ma faaali ai le vaivai o nisi tagata ma, ma lalau ai ka ika. Ou te le, le popole i ai, a, pei ona fai atu, ou te le ila i ni tala, a, ua masani ai foi, ua fia sefulu tausaga o tusikala, tau ai mai pea, tau ai mai pea, o le atili la ona mauaa o lou faatuatua e faatino lau galuega i le mea moni e tatau ona fai, a, e le alo ai lava. Seia oo pe oki ai lava se i tulou. Ia o lena, ae faafetai mo fautuaga e nai a tatou paaga, ia o lea ua talia, ia o le a soalaupule, ia ma alofa mai pea le Atua e aumai le filemu, ia i le mafaufau e mafai ai ona faafoe, ia le galuega foi pei ona valaauina ai. Ou te iloa i lenei itula, Mister Gago o le a taosi le malologa, ia taliu mai, ia faafofoga loa i a tatou tala mai Samoa, ou te iloa ua leva ona talitali toatele, Ia, ma alu atu ai loa le taualugaina o le ta polokalame i lenei afiafi, ae malo onosai, malo lava le tauatai i si o tatou atunuu, aemaise o nai a tatou paaga o lea e mafuta mai. Oi sau. Ah. Alofa. Alofa. What's that? Crikey, can I have a taste, mate? Inu, ka muli muli. Fa'afetai. Very manaia. Hey, come on out. Ka whangu ava mori. Ua uma. Ia, e fiafia lava e faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei itula i le toe taliu mai o le tatou polokalame nei o le Tauafiafi ma le Loa Bay. E usi mea le faafofoga o se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa mo lenei afiafi. E tomua atu e tatou tala o le taeao nei lea e fa ai aso talu ona amatalia le iloiloga o le mataupu o moliaga o lo o tuuaia ai le susuga ia Kolani Junior Lam lea o lo o finauina e le itua leoleo e masalomia na ia fasiotia lona lava toalua le tamaitai ia Sa'u Justina Sa'u o le sa avea ma faatonu sili o le Faalapotopotoga o le UTOS a Samoa. O lenei iloiloga o lo o faatautaia i luma o lana Afioga le Tamaitai Faamasino ia Matatua Tagaloa. Ma o le taeao nei la na amataina ai le molimau, na amatalia ai le molimau i le molimau o le tuagane o Sa'u ia Leiataua Lolani Sa'u, lea sa ia faamatalaina ai le alu atu o lona afafine ma faamatala atu le fasiga o Talei. O Talei o le tama teine matua a Sa'u i le isi ona toalua ua maliu se i tulou, lea na fasi e Kolani po o Kiuga e pei ona faaigoaina ai e lenei teine itiiti. Na fai si vevela o finauga a le alii o Leiataua faapea le susuga i le alii loia a Kolani a Komiti Korea ona ua tuatamai Leiataua i nisi o fesili a Korea, lea e taua ai faapea, e pepelo Talei i nisi o taimi, ma o le mafuaaga lena e fasi soo ai e Sa'u. Peitai, o le talitonuga a Leiataua, e le mafai ona pepelo tamaiti e tautala sao lava i mea na tutupu ma mea na vaai i ai. Sa faamatalaina foi e Leiataua i luma o le faamasinoga, e tele ina suisui tausitama a lona tuafafine ia Sa'u, ona o le musu o Sa'u e iloa e se isi o le latou aiga i Apolima mea o lo o tutupu i le la va ma Kolani ma mea uma o lo o tutupu i lo la aiga i Sinamoga. O le, o le molimau lona lua, o le molimau o le tausoga teine a Sa'u iā Ann Trevor, lea na ia faamatalaina o ia na vili atu i ai Kolani i le pō na tupu ai le faalavelave iā Sa'u. Faamatalaina e le tamaitai iā Ann e faapea, o se taimi e pea ma le 3:46 i le vaveao o le Aso Sa lea na tupu ai le faalavelave, na te'i ai i le tatagi o lana telefoni ae tilotilo atu o le numera a Justina. Na faateia o ia i le tali atu, O Kolani lea ua vili atu ma fai atu ia te ia, o Justina ua pule i lona ola. Taua e Ann, na ia faafesootaia le isi ona foi tausoga teine, ma ta'u i ai le mea ua tupu, ma na laoa i loa i le falemai se i vaai pe mo'i lea tala, ona o ia e faigata ona talitonu le tala na ta'u atu e Kolani i lea taeao. Na alu le molimau a Ann ma ia taua ina ua taunuu atu i le falemai faatoa toso mai lava le na i fafo Justina ma le potu faata. Ma o lona ofu lanu piniki e fiafia lava e ofu, lea na mafua ai ona ia faigofie ona talitonu o Sa'u lea ua toso atu i fafo ma le potu faata. O se vaaiga faailoa e Ann na ia iloa ai o lo o i ai ni unoʻoa i tua o lima o Justina faapea ma tua i le pito taumatau o lona ua, ma na ia vaaia ai le pea, se tasi o pea o le tautaliga o Justina ai na fai i le po lea o lo o taatia i luga o lona fatafata i lea lava taimi. Na faaauau le molimau a Ann ma ia faailoa ai e faatonu ona vili atu Kolani ia te ia i le taimi na i ai i o le falemai ma fai atu Ua le mafai ona alu atu e vaai Justina ona e leai se isi e tuu ai le la fanau. I le maea ona tuu o le tino maliu o Justina i le fale maliu se i tulou le taeao lava lea o le Aso Sa e pei ona taua e Ann. Na laoa ai loa ma le tina o Justina, lona aunty ia Sofia i le fale o Justina ma Kolani Sinamoga i taumafai e aumai tamaiti, peitai e le i mafai ona aumaia tamaiti i lea taeao. O le taeao foi lea na faamatalaina ai e Ann na alu ai i tua o le nofoaga lea na faailoa atu e Kolani matua ia, na sisi ai e Justina lona ua se i tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Ma tilotilo ai loa i le vineka lea na tautau ai Justina ma ia iloa ai. E fai lava si maualalo o le vineka, ma e fai foi si mimiti o le lālā o le vineka lea na taua na tautau ai le manoa, na faapea ona sisi ai le ua o Justina se i tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. O le molimau lona tolu, o se tasi o tamaitai na faigaluega iā Sa'o ma Kolani, iā Lele Fuapauna. O le tamaitai lenei na ia faaalia e le i atoa lelei se lua masina sa faigaluega ai iā Sa'o ma Kolani, ae le toe faigaluega. I le molimau a Lele i nisi o vaaiga na ia iloa ai le va o Kolani ma Sa'o, lea na ia taumafai ai e vaovao se tasi o alamisaaga na faia i luma o le potu malōlō o le fale i Sinamoga i se tasi o vaveao, a o le taimi lea o lo o maitaga ia Justina i se tasi o lapepe. Na ia faamatalaina e oo atu, e oo atu loa e vaovao le misaaga lea, o lo o uu limalua e Kolani ia Sa'u, ae lūlū se i tulou. Ma o lo o mau foi lima o Sa'u iā Kolani e taumafai e tetee ia gaioiga o lo o ua faia. Faaalia le tamaitai lenei e le i manao Justina e faalavelave atu o ia i le lamisaaga ma lona toalua, ma toe foi ai loa i le potu i le vaveao lava lea, pe a ma le tea o le tasi. O le molimau mulimuli e pei ona i ai i le afiafi nei, o le tinā iā Mele po o Mariana foi, lea na tausi tama iā Sa'u ma Kolani i le tausaga, le amataga o le tausaga e 2017. O le molimau a Mele na ia faaalia ai e eseese mamao lana faigaluega iā Sa'u ina ua nonofo ma Kolani i Sinamoga ma le taimi sa faigaluega muamua ai iā Sa'u, a o le taimi lea e na o Sa'u lava ma lana fanau i Ululoloa e le i toe faia sona toalua. I le faamatalaga a Mele, e tolu lava misaaga taua a Sa'o ma Kolani, lea na ia tusia i lana molimau tusitusia e na te taumafai e faamatalaina ai le ituaiga ulugalii e i ai le mafutaga a Sa'u ma Kolani. O le misaaga muamua lea na faamatalaina e Mele na ia taua ai, sa fai ai se inugapia a Kolani ma ana uo mai le LTA, ae fetaui loa ma le uma atu o le fonotaga a Justina pe a ua tea le 8 i le po. Na inu faatasi ai ma Justina ona na faailoa e Mele e ita Kolani pe afai e le inu Justina i le latou inuga pe afai ma ana uo i lo latou fale. O le maea o le inuga lea e pei ona faamatalaina e Mele na ia faalogoina ai o lo o tau tau upu ma pisa i lea po Kolani ma Sa'u. Sa ia faalogoina o valaau atu Kolani iā Sa'u e avatu lona solo taele ma ia vaaia ai i se vaaiga e faamomoiloto o lo o faataele se i tulou e Pa'i po o Justina ia Kolani i lea lava vaveao ma ave i ai le solo. O le isi misaaga na faamatalaina e Mele na faalogoina o lo ee Justina ma fai iā Kolani e sili ai pe ana e sau e fasioti a'u. O nei misaaga uma e na te le iloa mafuaaga. Peitai e tele lava ina fesili iā Kolani ma faamatala atu e Kolani ia te ia le tele o nei misaaga. O le misaaga lona lua lea na faaalia e Kolani ia te ia, na mafua ona o se miti a le alii lea o Kolani, lea na ia faamatalaina e fai mai, o lana miti sa misa lona tinā ma Justina. Ma e te'i ane, ae fetaui ma le tau o lana pupula iā Justina, o lo o moe, ae faasaga atu ia te ia, o lea na ia faasaga atu ai loa, ua tu'i le gutu o Justina se i tulou. O le misaaga lona tolu lea na faamatalaina e Mele i le va o Kolani ma le tama teine a matua a Justina iā Talei, lea na ia faaalia i luma o le faamasinoga. E i ai se tasi o afiafi na o ai Kolani ma Sa'u e tafafao, ma o atu ai ma ni meaai ma latou aai ai loa, ae faalogo atu o fai Kolani iā Talei. Pe aisea lava na te le faaigoaina ai o ia o Dad? Ae peitai na tali Talei, ona o lou igoa lava o Kiuga, o le mafuaaga na o te valaauina ai oe o Kiuga. Sa ia molimau, na fai atu Kolani iā Talei, a e iloa e le mafai ona e faaigoaina a'u o Dad, ona e alu lea e eli i luga lou tamā se i tulou, ma e Dad i ai. Na faailoa e Mele, sa tagi Talei, le tama matua lenei a Sa'u, ma alu i le potu. Peitai na alu atu lona tinā ia Justina ma fai i ai, e alu e faatoese iā Kolani ina ne i te i foi ua ita. O le molimau atoa a Mele na ia faaalia ai, o se mafutaga e misa soo le mafutaga a Sa'u ma Kolani, ma e le o se aiga e umi na fiafia. O le aso a taeao mo le faafofogaaga a le atunuu, o le a amatalia ai molimau o lenei iloiloga e le fomai faapitoa po o le pathologist lea na faia le taotoga a Sa'u faapea ai ma le tausitama na i ai tonu le vaveao na tupu ai le faalavelave iā Sa'u. O le tatou tala mulimuli ua faaalia mai i se pepa o faamatalaga mai le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga iā Moliei Simi Vaai faapea, o le uma hea ona tofia se komiti faapitoa e latou te iloiloina ia le mataupu e pei ona faamaloloina le tumau ai nisi o faamasino e toatolu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O i latou nei e toatolu o le komiti o le a faauluulu i ai le sa avea muamua foi ma Loia Sili, le Afioga ia Taulapapa Brenda Heather Latu, lea o le a suesueina ma iloilo vaega uma ua mafua ai ona faamalolo le tumau ia Sevealii Panapa Vee o le sa avea ma Sui Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, faapea ai ma se tasi o Faamasino Sinia ia Lavea Siosi Hazelman ma Faamasino Nanai Pologa Ioane. O isi o totino o lenei komiti e aofia ai le susuga iā Reverend Utufua Naseri ma Fata Meafou. O le isi totino faaopoopo e toatasi e le palotaina, o le a filifilia mai lava e le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga e fesoasoani i galuega o le a feagai ai ma lenei komiti faapitoa. Ia, le faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga faafogafoga lenei afiafi, ia o se taumafaiga na i otootoga o tatou tala mai Samoa, aua lava lau faafofogaaga, ia aemaise o se tasi lenei o mataupu e pei ona tulituli o le toatele, ia ona o se tasi o tala e matautia, ia ma e faateia ai foi le toatele i le taimi na faatoa tupu ai. Lea ua atoa tonu lava le masina lenei, ia le tausaga, ia talu ona tulai mai, ia Ua ou toe manatua ai i tatou faamanuiaga o soifua ma aso fanau, ia e ui lava o lea ua faailagi folauga a le Afioga i le Ofisa Sili, ia o le sa avea ma taitai o le tatou Matagaluega o le UTOS, se tasi o faapotopotoga taua a le Malo, ia Sa'u Justina Sa'u, a o le aso o le aso soifua lea o le Afioga ia Sa'u. Ia, faamanuia tele atu ai le aso soifua, ia, o le Afioga ia Sa'u, ia, aemaise, ia, ou te iloa o lea e patipatia ai nai ona aiga e pei ona auai uma atu i le faamasinoga i le aso e tapuaia po o le a se vaega o le a oo i ai nei mataupu. Ia, a o nisi na o tatou tala mai Samoa, a o le a tatou o i sina malologa puupuu lava taliu mai, faaiuina le tatou polokalame e tauafiafi ma le lope. O le faaaogaina o le ipuai o se auala e mafai ona fuafua lelei ai lau meataumafa. Mai vaega e tolu o meaai ia afa le ipu i fualaau aina, o le isi vaega o meaai faatupu tino, ma le vaega mulimuli o meaai aano po o meaai masoa. E fua le tele o le ipuai i le malosi e moomia ma faaaogaina e le tino i aso taitasi. Ia faaaoga le ipuai laitiiti mo tamaiti ma matua tausi, a o le ipu feoloolo mo tagata matutua, talavou, po o tagata e galulue malosi. Fuafua lelei lau taumafa mo oe ma lou aiga. Ia, e ia te au le agaga fiafia e toe faatalofa atu ai, ia, ma toe faafeiloai atu ai, ia, ia i latou uma lea faatoa mafuta mai. Malo lava le tauatai, ia malo foi le mafuta mai, ioe. Ia, e pei ona fai atu, o le agaga lava ia, ina ia logologo lo outou paia ma lo outou mamalu pei ona fai atu, ia e aso atoa ia i tai i le faamasinoga, ona o se tasi lenei o faamasinoga ua leva ona tulituli e le mamalu o si o tatou atunuu. Ia e lelei lava lou faafofoga e manatua e le tasi se itu o se faamasinoga, ia e lelei lava lou faafofoga i ai. Ia o le aso a taeao, ia tuli tatao mai, taeao lea la a molimau ai o tatou key witness a ia e lua a le Malo, o le fomai faapitoa ona o taeao e toe lele atu ai i Niu Sila. Ia o le a amata ai ia ma le tatou babysitter ia ia Meaalii, ia lea na sefe lava aua le aso a taeao. A pei lava ona fai atu o le babysitter lea na o ia lava e sau ai le tala atoa e moni lava i 1980 ia po o le fanau a Justina ia ae pei lava o le tagata matua lea e na te iloa uma gaioiga na tupu i lea po a Ia aemaise o le, e le toe i ai lava se isi itu e alofaga ai pe afai e molimau loa le pathologist a, se i tatou faalogo i le aso a taeao, po o le mea na i ai ni manuaga. Aua o lea na, na ou taua i le molimau a lona tausoga, ia, na ia vaaia lava nisi o unoa i lona tino se i tulou. Ia, a o mea na, ia ua na o ni mea na vaai ai, ia, a o lea na faatalia e le aiga. Ou te iloa o le mea foi lena lea e faatali e le aiga, ia aemaise foi o le itu lea a le alii o Kolani. A. Ia, o le, o le, o Kolani o lo o tu ai le alii loia o Komiti Korea, ia, a o le itu a leoleo o lo o taumafaia mai, ia, e le tatou loia, le loia a le itu a leoleo, ia Leone Suamailo. A, faamalo foi nei loia e le faigofie pe alofa ia. Sole, toeitiiti lava misa ai Korea ma le tuagane o Sao. Ia, na faaalalolalo lava ia mata ma fai ai, e le faigofie le galuega faaloia. O la foi e tu Korea ia mo lana client. A, e le faigofie e luga lalo, ia ae e iu ifo lava, e iloa lava le mea moni i le taimi mulimuli pe a maea uma molimau. Ia, o se tala atu lena a le court nei aso. Malo Mary, ia, e pei ona faafofoga mai foi le tatou atunuu, o lea foi na ou faalogologo mai ai, ia, e, ia, o la foi sa i ai foi le aiga o Kolani latou. Toatele. I ona matua, aemaise foi lona aiga. Ia, e, o le faamasinoga e le pei ona faailoa mai Mary, o taeao lea faatoa iloa ai, ia, aemaise lava le fomai lea. Key witness. Key witness e lavea i taeao. Ia, a po o le a le mafuaaga. A, aua e ui lava ina ou faalogo atu o Kolani o se tagata saua koe abuse, ae le mafai ona avea lena tulaga ma mea o le a Faatino ai tulaga lea, a. O le a faakoa'i ai le Se i tatou vaai lava i le, a faapea e molimau loa le pathologist taeao, ia o i ina loa la e fua ai loa se faaiuga a le faamasinoga, aemaise lava le afioga i le faamasino aua o le afioga ia Mata, lea la a faia le faaiuga o le tatou case lea e le o i ai se tatou jury, a, e le o i ai ni tagatanuu foi lea o lo o iloiloina, a, pei ona masani ai, a lea ua fai lava e le faamasino, a. Sila ka Mari, na muamua tupu le faalavelave lea i le susuga foi lele ia Peter Tolaga pe na muamua le faalavelave? Muamua le faalavelave lea ia A lea te fai atu o Oketopa o le tausaga lea atoa i le tausaga talu ona tulai mai. A o Peter Tulago o Fepuari o le tausaga lenei. Le amataga o le tausaga lenei. Tusa la lea ua muamua maua le iuga o Tulaga. Ia a o lea sa faatalia ou te le iloa po o a ni vaega na mafua ai ona tuai le tatou case lea le afioga ia Sao, ia aemaise foi o le susuga ia Kolani. Ae sa muamua tupu le faalavelave lea ia lea a muamua. A lea ua vave ona lau le iuga. O le ia o le fai atu pei se mea foi lele, pei sa kopi le isi faalavelave i le isi faalavelave. A, pei o le tulaga lea lea pei o tau kopi agai i ai le iuga faalavelave lea, pei ona maliu ai foi, e le i maliu la le isi tina, a, le isi tamaitai, ia, ae ua maliu le isi tamaitai. Ae pei ua tuai foi lele le pule o le ola. A, ia, ia, a, o nai mea uma, ia, e pei ona fai atu o la foi sa i ai nai matua o le susuga ia Kolani, o uso, o Moni, la na tapuaia o sa whanau, E le ai o faapena. E le o mautinoa, a, afai lava e sao koe mea mau pe pe i ai se sau ia le Atua e faa ma silasila mai ma fai mai. E leai, o Ae na e pei sao. o, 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 e le se a le tala foi lele Mister Lago, o talitonu o le tele o cases faapea. E leai lava se mea e lilo e le faaalia. E, e iloa le mea moni ia lea la tatou faatali taeao aua o le pathologist pei ona faatoa taunuu mai le amataga o le vaiaso. E toe lele la taeao, o le ala lea o le faamuamua i le taeao a taeao. Ta o le 10 amata loa le molimau a le pathologist. Sosoo ai loa ma le molimau a le tatou babysitter lea o lo o taumafai lava e puipui ia lona soifua, ona o lea e, o ia lea o le key witness. Atonu o lea na vaai sao le mea na tupu po lea. O ia o ia le babysitter i le po, aua e pei ona fai atu, o lea na molimau le tuagane o Justina. E tele ina suisui babysitter le tagata lea, o le, o le, o le faamatalaga le molimau o le tuagane o Sao. O Sao ia e le o se tagata foi lele manao e iloa e nisi le mea e tupu ia laua. Private. Just between them, ai private. Ah. Private ia, o le ala lena e tele ina suisui babysitters, pe a iloa e Sao. Ua le o babysitters ma toe ta'u i si ona tinā, aemaise lava si ona tinā, ia ua uma liu si ona tamā, si ona tua'a. Ia, ma le latou aiga e polima. O le taimi nei ia te au a ia ma le faafofoga a le tatou atunuu, o nisi la ua fai a latou faaiuga e matua solo atoa ia le susuga ia Kolani aua o lea e tau mai. O au a ia o lea ou te tu lava i le va o taeao lea faatoa maua ai sau tala faaiuga a pe afai e maua mai le tatou se molimau a le tatou fomai lea, fomai palagi a ma o le palagi mai Niu Sila. Pathologist. Pei ona fai atu, o i nei Samoa, e le i ai se tatou fomai faapitoa e, o le isi lea tupe tele a le tatou Matagaluega o Leoleo lea e alu. O le once lava e tupu mai se faalavelave i se tagata e totogi lava le tupe e sau ai le pathologist e nofo ai ma fai taotoga ma tulaga faapena se i tulou. Ia, ma toe totogi foi e sau ia, lea foi la toe totogi mea uma e totogi e le itu a leoleo. E malaga mai ai le pathologist e molimau i le aso a taeao, ia ma toe foi ai loa e faatino ona tiute. A o le taimi nei ia lea e le i maua ngai ai tatou manatua foi le Initia lea na oso le mai maliu. O le tatou pathologist na na i ai na ea ai pologa. Ia peitai na oso le mai o si Initia i o falemai ma maliu ai lava. Le iloa po o se heart attack. Ia lea foi la ua toe pologa Samoa e faatalitali pe i ai se se alo o le atunuu e faauu mai lea foi galuega taua e le faigofie le mea lea o le fomai pathologist e faia taotoga o tagata e manunua ma ma maliliu i faalavelave foi lele faapea o le masalomia ona fasiotia ma tulaga faapena. Pe afai e leai se Samoa i le lalolagi, a, i le lalolagi o lo o o lo o fomai i ituaiga fomai faapea. Ia, a o le lumanai lava ia ma se mo i tatou, aemaise lava tatou fanau, ua tulei loa tatou fanau, aemaise le Malo, afai ua vaai atu i se isi foi lele e vaai atu lona poto lea pe faasaienitisi lona atamai, ua tulei, ave uma i tupe a le Malo e faaaoga ai le alii lea po o le tamaitai lea, pe toatolu pe toafa, a, e omai foi lele, e tusa lava manatua e le tele foi ni galuega e faia, ai po o le mea lena e faaleoleo lava foi lele ne i te i ua tupu se mea, ia ae tupu atu lava la i ai, masalo e faifekau ia lena seleni e, a, ma le seleni lea e totogi ai le fomai lea pe a, e taugata. Taugata tele, e le taugofie. O le isi lena paketi tele a le Matagaluega o Leoleo e taoina ai e iloa e le atunuu, ne i te i ua faapea o le isi lena tupe tele a le Matagaluega o Leoleo. A, ia imagine la le tausaga atoa ae tutupu ai sosoo ni faalavelave, e le taugofie. A, tatou talosia ia e vave ona maua se tatou pathologist. Ia, a o le tulaga i ai, ia, o le, ia, masalo o le a foi, o le, o le ala na fai atu o le, ai a se faigata o le galuega. Faigata tele. Faigata o le, faigata. Faigata na maua, ua tele nei account, tele nei loia. E le faigofie le galuega a le pathologist pe a e fika i ai. Manaomia se tatou pathology, ia, sau, a, pe ua... Ke iloa la, la koe alu koe ave lou, ona o science, lea la lau alu e ave ou mataupu faa-pathologist. Ok, ave le PATH. Ave oe le PATH. Ia, aua e uma le tausaga e 3 PATH, ia faatoa oo ai lea o le Pathologist. Malo Mali, ia, mo tatou news, matagofie. Ia, ae... O lenei itula ou te iloa o le a muamua ona faafetai atu i tatou kamupani ae le i faamaea le ta polokalame, ia ma toe faafetai atu ai foi ia i i nai a tatou paaga lea ua faatoa mafuta mai. Faafetai atu i le Cafe Laterano, manatua aua ne i galo le faapitoa na faatoa faamaea i le aso 31 o Tesema. Lona uiga e alu ai ma le Kerisimasi, ia a faapea e te taumafa i le Cafe Laterano, le faleaiga a le faletua ia Lusia, ia tapa sau voucher, pepa faapea, e mafai ai ona e alu ma tala lau tupe mai fafo i se rate e sili ona faamanuia-loto mo oe. E maualuga atu i lo le rate la e tala ai tupe i lena foi aso. A, manatua la e faatoa faamaea i le aso 31 o Tesema. Manuia lenei aso i tatou Cafe Laterano, Fexco Samoa Limited, Faamalo atu nei itula i le Afioga ia Mulipola aemaise o le tatou company. Malo lava le tauatai MS Rental, Alovao ma le vaega, malo lava ia mo le tautuaina o le atunuu. Samoa Tourism Authority, ia le pulega o tagata faamoemoe mai fafo, faamalo lava ia le tautua atunuu. Ia e ala i polokalame faalauiloa aua lava le faamatagofieina o si o tatou atunuu. EPC, malosiaga tau eletise, ia faamalo ia i le tatou EPC e le faigofie loa vaaia ia le le malolo 24 itula 7 aso o le vaiaso ia le taufaiga o le faaleleia o tatou pou eletise aua lava ia le faalauteleina o le tatou auala o lo o i ai nei. Freight Plus, ia i le afioga ia Tuiloma aemaise o le afioga ia Faumui, malo le onosai aemaise o le tatou aufaigaluega i ina i Vailoa Faleata mo soosoo manaoga tau faamomoli o le tali lava lea mo oe Freight Plus i Vailoa. Skyview Villas, lagolago le tatou tala o le tau ma le The Well Venue. Faatalofa le afioga ia Tu Madeline Fong, ia aemaise o le aufaigaluega, malo lava le tauatai. Manuia lava lenei afiafi, Pivas Boutique mo soosoo manaoga tau laei, so o se faamoemoe o le Pivas Boutique i Saleufi le tali mo oe faafesagai ma le maali ia pe asiasi i le latou Facebook page. O le isi a latou lala o lo o i Togafuafua. Vailima o le pia lava lou atunuu, le latou anavatau, ia taumafa pulea i so o se taimi mo so o se faalavelave, o le vailima lava le tali mo oe, ia e ala i fiafia ia i so o se taimi. Simply the best, Sap! Malo lava le tautua atunuu, le afioga i le Tootoo Alii aemaise o le tatou aufaigaluega atoa, Pulega, ia malo lava. Ia o lo o alu pea tatou pauna mo le loto e tamaiti, aua ne i galo ani mo oe e faafaigofie ai e le tu tau seleni. A naga na. A o nisi la o tatou kamupani ma pisinisi o lo o alolofa mai ma tuu mai le tauau, ia aemaise le Wilex, e le faagaloina le tatou Wilex, ia le susuga ia Nathan, ia aemaise le Pulega ma le aufaigaluega. Malo lava ia le galulue ia le latou kamupani na i Lelata. O nisi na o kamupani, Mister Gago, ia ne i paua atu ia te au se isi a tatou kamupani, ia ou te iloa, ia o nisi na o kamupani o lo o lagolago ia i le tatou polokalame fai i lea aso ma lea aso. Malo lava, faafetai tele le lagolago mai. Malo Mari, ia, lea ua faailoa mai le susuga ia Tom fai mai, ia, pe a ma le 70 minute o le taaloga na Fiki ma Georgia na ua uma, na la ua sili ai Fiki 30 i Georgia e 10. E se lava lenei World Cup sole e Sole, kele, e kele ale e le tumau foi ngale. Upside down. Upside down. Faafetai lava Tom. Ia alu fa e fesuisuiai foi le ia e fuafua ma le malosi o lea au i lea aso. Ia po o le a ia mea foi na ou te iloa ai. Ia e malo tatou ia Iapani. Ia pe ko ia tulaga lea le le inu malosi. Malosi lo lo ua foi. Koe sui lau kala. Lo ma ia le vai vai o le ngam faiaiga ia ia Fiki ia Uruguay. Faiaiga Uruguay ia Georgia. E o ka peki a ia me e malo Iapani a o malo. O le pula na ia, a o le pula lea tatou lea. E malo ai Iapani. Ia ave le msi ngoi ke lima i kua mai lo. I le pula na ia na vaega, a o le pula tatou lea i ai. Ia e malo ai Iapani, e malo mao Iapani, au ia o Iapani foi numera tasi i le tatou pule. Ia, faafetai lava i le susuga ia Tom, pena foi Gafa ia Kalai, ia Miko Solaiete, ia ma Johnny, Johnny lea foi mai, e sao ai pe kelo. O le uu o le ulu o oe Mari, fresh i le faguu, ae kogi suesue faalavelave faapena. Faafetai mo le polokalame matagofie, faamanuia le Atua i le olua ia te oulua ma lua aiga. Faafetai lava Johnny. Faafetai lava, faafetai lava Johnny. Ia ma Name Song Production, malo le tautua atunuu, loa pei e vaeva atu Mister Malousoa i le lua nofoa se lua. Faafetai lava Name Song Production. Ia, ia na, o nisi na o i latou o lo o comment mai, Gafa ia Kalaife, malo faafetai sisi mo le news, viia lava le Alii i galuega o lo o kou faia. Aua lava le tautuaina o le tatou atunuu. Faafetai, faafetai tele la. Lava alofa atu and God bless you all lua pay staff. Ia ma Sanele Ioane, malo le tau logologo, malo foi le fogafoga. Murray, very manaia i Niulin, Aukilani le mafuta mai ia Sanele. Malo Sanele, malo lava le mafuta mai. Ia ma le isi tatou fai mai la Mika, fai mai Mister Gago alu oe aoga ai i le pathology. E pe fai mai pe faapea e aumai le o se mea foi Mai mea pe pe mai e le talia lau penisione mo ai koe a. Pe o le oke laitiiti po le po le laitiiti o Murray ke alu. Ia o le mea o le alu ai wala ke. La la manga o ke alu. Alu. Alu e e mai e umianga e kipi tasi e lau kipi e ko koe sii mai oe ua e ua e faasuaki faaselau mai. O le isi tulaga i le i le i le faafomai lea, e tatau ona lelei malosi le toto. Malosi le malosi foi le le tulaga foi le taumanava. A ia lava le aua e matua faigata o le mea sole a oh, kipi atoa le tino o le tagata seia vage foi faafofoga o le tatou atunuu. Suesue ia so o se ituaiga mea e oo i ai. A ia a ia a ia ae ona o le o le poto foi mai le Atua lea e mafai ai ona latou iloa le mafuaaga e ala ai ona maliu lea tagata ma lea tagata. Ia, ana a fai la e te alu ma ia lo nei ke ka oi pepelo foi le Leai. mai kipi laitiiti E fai ma le faamaoni aua e toe kua mai ia tai. Ah. Mai kipi ai sa sa fai kau niu sa tagata ia. Ai loa, sa fai kau niu sa le au. O fuafuaga nga le kupu le vevesi. Mai kipi laitiiti ia sa mai. Ia ke kuku afi. Ia ko ia mai Mari o le a sau sau ngal fo mai mai. A lea sa ou suesue na tuina e leai ma se mea e na na leaga o le ua o le teine. O le mafuaaga o le tau ai le tu'i i le tuaua. O tuaua sa tau ai se mea malosi pe se mea se, se mea foi lele pe se a very hard object. Ah, oh ia, oh ia. Oh, very hard object foi lele. Sa tau lona ua toe tau i, toe tau i. Ia ua uma loa ma le faakoukou o si kama o Kupelagi. Kolangi. Kolangi. E whaokia Kupelagi. E fefe, ia, fefe, o mo le, e leai ni mea e fai kongo, ba ma konga o ya kongo poku. Le ma titi, ala ko kongi miliona. Ah. Ia, ngalo lau sau fe mai. Ia. Talofa atu ia Names Stone. Na whakaaro mai ia oe. Ia, ma mai whakatalofa atu. Tautua loa pei e vaeva atu Mister Malousoa i le lua nofoa se e lua. Ia, malo lava lenei itula o le afiafi, nai a tatou paaga uma, malo le mafuta mai, faafetai tele lava. Ia, ou te iloa, ia ua faalava ai lou tootoo. O le a se gagana ua faafofoga le atunuu ua paopapa, faamalulu atu, faamagalo le auauna, ia, a o nisi lava o vaega e tatau ona faamalamalama, ia, ma nisi lava o vaega e tatau ona e silafia, ia, e le tatau ona alu loa le polokalame ae le i tuuina atu. A o le agaga lava ia o le Loa Bay, ia maua e oe le fiafia, maua sau ata, ia, ma sou malamalamaaga i nisi o mataupu e faapea ona tupu i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, ae talitonu le agaga tatou toe feiloai i le afiafi a taeao. Ia, ae mo le taimi nei, ia, faamanuia tele atu lava le afiafi nei o le Aso Tofi, ia, maua ni tofaga filemu, ia, faamanuia le Atua, tatou toe feiloai i taeao taeao i Lona alofa ma Lona agalelei. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu, faatofa soifua. Na, o te wā tuta me te o Maui o taeao is a big day for Maui taeao ia ona o tulaga i fia maua mai le iuga o tatou molimau ia e toalua. Ia le gata foi i au foi, ia lau atu foi e toe fai mai se tatou lipoti i le tatou toe le aso mulimuli lea o le tatou faaaliga faatoaga. A mea la o le tu le strawberry o mea na broccoli e po a ia. Ia masalo ia o le tatou polokalame la masalo malo a fiki. Ua lea na fai mai le susuga ia Tom. O le 17 minute. Ia, masalo i matua e le ke koe maua ai, 30 ai e 10. Ia e le ke koe maua. A 36, 36 10. Le taitai toe maua. Ia, a le upu la, tatou feiloai i le aso taeao, manuia tele le afiafi, malologa, sleep like a baby, or like a, like, sleep like a baby, eh? Sleep like a baby. I don't sleep like Sleep like a pillow. Mwah. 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 Alright. Now listen to my music as the ofa a makala. Le uiga o le pese, o oe le kupulaga. Siva mai siva i o kamilo i o maofa. A eva mai o fika, ai aua le maso. Ia kuli la ia kuli ese kuli i fafoa. Ua le mai le le se vai fofo.